Karbi Rong Asar Amei ningkan throksi amahang kethek arni katalon pon. Lakha 16 longle kimi mate Nomati constituency Karbi Rong Asar Amei ahin pen patirpi ponsi Den Arong ahavar along Karbi Rong Asar Amei ningkan throksi arta kepleng alama pangjar ponsi chingki chethan amei paman pon. Karbi Rong Asar Amei amahang pathek pondet pen rong rup kachokim arong asar atum amena ajakong lapen keklem kedam nangji aron atang an bisar kidar aron atang kachechini pon asonsi Karbi Rong Asar Amei akemang isi pen isi kechun ason thek pon longlo. Lasonsi Nomati constituency mate longle kimi ahavar sitame inglong akhei kadokave rong 96 an chelakha pon longlo pusi pachini pon. Hala pukra ningkan throksi arta kepleng katalon pon arni Nomati constituency Karbi Rong Asar Amei meiphu Niasing Singnar arideng pen lama pangjar ponsi lama alamthe than pajirmi pon. Bangso amei along KSA Howraghat Regional Committee meiphu Budho Terang lapen KRA meiphu Niasing Singnar, chunbang Tungkeswar Rongpi, dihin rimbang Bikrom Rongchehon pen chenglok rong asar atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.